Hi everyone, welcome back. We're about to head into episode 3 of Call It What You Want. I need to know how these workshops are about to go because Baz was about to reveal, or was about to in terms of before maybe getting interrupted, something deep secreted. I don't know, but they all have secrets. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. บาสมึงโอเคปะวะ Interesting that they're starting it like this. No, you're not. But how do you talk to someone? Because I don't think that close. เป็นไรอะ You don't want to burden someone with your problems either. กูแค่หิวเว้ย See, this is what he does, he deflects. มีแต่อกไก่ให้กูกินน่ะกูเบื่อ That is so dangerous. Please don't ever think this is what should happen. Okay. Shouldn't be happening. It's extremely กูโอเคจริง unhealthy. It's so dangerous for him. เออ He will collapse on set. พรุ่งนี้มึงก็ฝากเจมส์ซื้อเข้ามาดิ พี่ตีเขาไม่รู้หรอก เชื่อกู But T obviously wants him looking like the way he does. ทำไมวันนี้มึงมากับพี่เจมส์วะ Stop smiling, you're going to get James in trouble. ทำไม มึงหึงกูอะดิ I don't think he's interested in you like บ้า that. มึงบอเลยระวังอย่าให้ข่าวมันหลุดไปแล้วกันไม่งั้นชะตากรรมมึงอะได้เป็นแบบกะเพราแน่ You'll be out before you could blink. เออ แล้วตอนกะเพรามันอยู่ที่นี่อะมันต้องกินอกไก่ So he took over Gaprow's part, but there's still only 2 of them. กะเพรามันเป็นเค้กมันจะมาพอกล้าแบบกูเพื่อ See, again, there you go. If you're the top, you have to be masculine and muscular. Otherwise, you can't do the role. แล้วตกลงกะเพรามันโดนฉีกสัญญาเพราะอะไรอะ This is why he gets sick. อีกแล้วเหรอ It's the secrets. I don't think it's the food. It's him having all these secrets to keep. Beth is really sick. And I mean that. วันนี้ไม่มีวอร์มอัพนะ เดี๋ยวเล่นเข้าบทจริงกันเลย เดี๋ยวเก็บบทได้เลยครับ Yeah, let's see how much you know. Because they don't give you any time. กลางห้องเลย Oh, you look so sad. Went straight into พร้อม character. แล้วบอกนะ พร้อมไหม พร้อมครับ 3 2 1 action เต้ย ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆ แต่ตลอด3 วันมานี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ดี Did you look มากนะ sad saying this right now? ได้ยินเสียงหัวใจเราไหม ครับ ไม่ผ่านนะ เจมส์ทำไมตัวละครมันตกหลุมรักกันง่าย This is what he's struggling with, the อย่างใน connection. เรื่องเนี้ยมันรู้จักกันแค่3 วันเอง Because it's not realistic, that's the point. It's a fantasy. งั้นเดี๋ยวนั่งก่อน รออธิบายให้ฟัง It's creating this scenario that doesn't really happen for most people. And บ้าน fantasize. รู้จัก Love at the First Sight ป่ะ คืองี้ ทฤษฎีรักแรกพบเนี่ย I don't believe in love at มันถูก first ทดลอง sight. I believe in ด้วยทฤษฎี lust สะพาน at first sight. สมมุติให้อิฐเนี่ย
ยืนอยู่บนสะพานแขวนที่มันไม่มั่นคงลมพัดไปพัดมามันก็แกว่งไปแกว่งมาตามลมใช่ไหมส่วนบาสเนี่ยยืนอยู่บนสะพานที่มั่นคงลมพัดเท่าไหร่ก็ไม่แกว่งพวกแกสองคนคิดว่าใครที่สมองจะสารความกลัวจนทำให้หัวใจเต้นแรงอิดถูกต้อง Yeah, because of the wind. แล้ว And the พอนัก movement. วิจัยอ่ะเอาใครก็ได้อ่ะมายืนอยู่ที่สะพานที่อิดยืนอยู่เนี่ย So it's new, it's exciting, it's exhilarating. มันจะหลั่งสารความสุขหรือสารความรักมาทำให้อิดเนี่ยรู้สึกปลอดภัยเชื่อใจแบบถ้าแกเจอใครแล้วหัวใจเต้นแรงอ่ะนั่นแปลว่าแกโดนทฤษฎีสะพานแขวนเล่นงานอยู่งั้นเดี๋ยวบาสเล่นคู่เราลองเล่นกัน I'm glad that he's taken the time to. Wait, what? เดี๋ยวกูเล่นให้มึงดูเองมึงยัง No, he should get up because he doesn't get it. He has to act it out because he will understand best. Oh, this kid. It's really irritating เดี๋ me. ยวบาสมากำกับเนาะ This was his jealousy because he wants to do a scene with him so they can do this being close. But Bash should have been the one to do แสด it. งพร้อมแล้วก็สั่งแอคชั่นได้เลยนะ ได้ครับ เดี๋ยวตากันนะ พร้อมไหมครับ And then you open your eyes slowly and you look at that person as if they're the only person in the world. 1 แอคชั่น ได้ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆนะแต่ตลอด3 วันมาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะลองฟังเสียงหัวใจดูดิ And then it's playing the heartbeat. Right. ได้ยินไหม Well, this feels like he's an indicator for him now to take more steps towards a กูอยาก relationship ฟัง with เสียง him. หัวใจเราปะ They're literally flirting in front of Bath. They're implying that they like one another. Get with it, Bath. Come on, pick it up. ใจเต้นแรงจัง He's so confused, poor boy. คือผมตื่นเต้นจนหัวใจมันหลั่งสารความรักออกมาเต็มไปหมดเลยอะ Okay. Nice use of camera here. Oh, please don't tell me they're holding hands. Ugh.อิดรักเจมส์นะ You ตัวละคร don't. มันชื่อโอ๊ตกับเต้ยไม่เหรอวะ Are you really about to do this? Really? Okay, so there's a few people on the team. เจมส์อันนี้พี่โชว์ช่วยกันนะ พี่หนึ่งโปรดิวพี่บีคอสตูมแต่ง They ห would- น้า they weren't พี่ happy to see you แล้วก็ there. พี่สุพีเอ็ม ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัว Oh, the art director, okay. ผมใหม่ Very important. They're all important, actually. พี่หนึ่งสบายดีนะครับ สบายดีครับผม แล้วเราอยากยังไงคือเราจะดี ไม่ทราบว่าทุกคนอ่านบทกันมาหรือยังครับ กูอ่านถึง EP 4 แล้วตอนที่ไอโอ๊ตกับไอเต้ยจูบกันเนี่ย You're only at episode 4? When did you join? สิกัน เนี่ยกูคิดกระจกพวกตามนะ กูว่านะใช้มุมกล้องช่วยน่าจะดีกว่านะ สงสารนักแสดงชายว่ะ เจมส์เบรกดาวคิว Oh, okay. They're these type of แล้ว people. ห้องโอ๊ตเนี่ยเราอยากได้เป็นโทนสีอะไรหรอ
หรือว่าหนังสือเนี่ยเราได้กี่เล่มแล้วไอ้ตัวละครโอ๊ตเนี่ยมันคืออะไรนะ แบ็คแพ็คกับ แบ็คแพคเกอร์ Like one at a time please ด้วยหรือเปล่า but I have a problem can we go back to that other guy อะไรแบบนั้น กูว่าเปลี่ยนนักแสดงเนี่ยเป็นนักแสดงหญิงไปเลย น่าจะดีกว่านะ กูว่าก็ดีนะ กูจะได้แอมนักแสดงแม่งเลย แล้วแก้ว ประหยัดปัญหาด้วยนะเรื่องกล้องเรื่อง okay so those two guys are really creepy and ต้องเปลี่ยนเป็น homophobic นักศึกษาวิศวะอีกตัวหนึ่งก็เป็นหมอนะไฟบังคับ BL แล้วคอสตูมของหมอที่ดูแลตรวจคอหัวใจเนี่ยใครดูแลรับผิดชอบเหรอ prop นักแสดงเนี่ยเปลี่ยนเป็นผู้หญิงไปเลย Great น่าจะดีกว่า art direct so would be ไม่แล้วกล้องเนี่ยเรา น้อ ใช้ ยมาก จัดโพสต์ยังไง วิศ อะ วะเนี่ยโอเคหรือเปล่า คือพร็อพของเราเนี่ยมันมีน้อยมากนะข้อจำกัดในการใช้ เรียน พร็ ยั อง พข ใช้ อง ร เรา ถตู้อยู่ปะ นักแสดงเนี่ยเปลี่ยนเป็นผู้หญิงเลยน่าจะดีกว่า จะไม่มีปัญหาเรื่องแรงเรื่องลงตัวอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาด้วย too many cooks in the kitchen shut up นักแสดงผมว่าเปลี่ยน อยากให้พี่จัดการประมาณทุกอย่างเคยตอบพี่หน่อยดิ it can feel like this โทษนะครับ you're all talking at the same time พี่สุครับ ผมแพ้อาหารทะเลครับ นอกนั้นทานได้หมด ส่วนพี่พนาครับ โทนห้องนอนโอ๊ตเนี่ย ผมขอเป็นสีน้ำตาลนะครับ okay เรื่องหนังสือเนี่ย ขอเป็นหนังสือการ์ตูน Just as many as you can get ทำม็อกอัพขึ้นมาใหม่นะครับจะได้ไม่ติดเรื่องลิขสิทธิ์ yeah พี่มีคอสตูมใช่ไหมครับผมอยากให้พี่เสนอมาเลยครับว่าพี่อยากได้แบบไหน ผมอยากเปลี่ยนเสื้อกาวกับเสื้อช็อปเนี่ยเป็นชุดลำลองนะครับ แล้วก็พี่หนึ่งครับ ถ้าพี่จะแอมนักแสดงเอ็กซ์ตร้าผู้หญิงเนี่ย ผมจะบอกเมียพี่นะครับ ส่วนเรื่องแอมหญิง ส่วนพี่โชต can we get rid of you like him can we get rid of him ผมไล่พี่ออกครับ yes good we can get rid of him ทำอะไรผิดวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ เชิญครับพี่โชต yeah no good on you because he's homophobic and then making creepy remarks about actresses คุณน้อย ผมคิดว่าผู้กำกับคนนี้น่าจะมีประเด็นนะครับ ประเด็นอะไรอีกคะ อีกไม่กี่วันก็จะเปิดกล้องแล้ว because you can't get one over on him ข่าวมาทำข่าวด้วย แถมอาทิตย์เดียวก็จะมีการแถลงข่าวพ่วงกับก็ประกาศลง Twitter คนรีทวิตเป็นหมื่น this is what you get for being a creeper เราได้เป็นข่าวเช้าอีกแน่ ที่สำคัญ คุณติ๋มไม่มีทางได้พ่วงกับที่ค่าตัวถูกขนาดนี้แน่ค่ะ ถ้ามีการชิงสัญญานักแสดงหรือพ่วงกับอีก yeah there's no point ทางช่อง you'd have to contract yeah ต้องชิงสัญญาคุณติ๋มแทนนะคะ good on her for saying that to him well you clearly do so he's walking back because he can't afford to get a cab how far is it though because I'm sure it's not I don't know worrying oh him again ต้องข้างในเหรอครับ ก็มึงนั่นแหละเชี่ย oh I don't like this character that much he's too pushy and มาได้ไงเนี่ย creepy ผมก็เดินมาไง เดินมาทำไม ก็ผมเห็นฝนมันตกอ่ะ ก็เลยมากางร่มให้ ไม่ดีเหรอ oh would you go away ทำไมอ่ะ เดี๋ยวพี่ตีเห็นเข้าซวยแน่ ผมบอกพี่แล้วไงว่าพี่ตีเขาไม่อยู่อ่ะ อิดเราซีเรียสนะ ผมก็ซีเรียสนะ oh he's going to pick him up okay อ้าวน้องอีดแล้วบัสล่ะ สวัสดีครับ พี่มาโคใช่ไหมครับ Marco บาสไป okay ธุระกับพี่ตีอะครับพี่ เฮ้ย กูหิวแล้วรีบไปเถอะ นี่พี่สองคนกำลังจะไปกินข้าวกันเหรอครับ are you going to insinuate yourself into their ไป timeout ด้วยกันดิ เนี่ยฝนตกรีบเข้ามา ได้ครับ ครับผม
couldn't hear them there. Oh, it's bacon. I was hoping it was squid. I was like, can I have some? But he's allergic to seafood, so you can't have it.แล้วนี่งานแรกเลยเหรอ It's a good question to ask. แต่ก่อนหน้านี้อิดก็แคสงานมาเยอะอยู่นะครับ I wonder how many he's done before he got this role. แล้วนักแสดงคนเก่ากับพงษ์ กะเพราครับ กระเพราอ่ะทำไมโดนฉีกสัญญา He doesn't know. อันนี้อิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ You gotta be careful talking about this outside, because anyone could be listening, anyone could be recording. เหมือนไปเรื่องเปิดตัวแฟนใหม่ แต่อันนี้พี่ไม่รู้นะ ไปอ่านในทวิตเอาอะ What? เจมส์นี่ดูท่าจะหิว Well, he doesn't have really any money, so he can't eat. He has to eat when he ผมมา can. กินชาบูก็ชักแบบนี้แหละ กินแล้วก้มๆหน่อยได้ป่ะ Thank you. Hey, why is he the only one paying attention to this? นั่งในหลืบอย่างเนี้ยนะ Oh, he's gonna get jealous. There's nothing going on between them. You can tell. You can tell it's just a friendship. But I guess because he doesn't know them as well. นี่พี่มาโคกับเจมส์เป็นแฟนกันเหรอครับ ใช่ บ้าดีขนาดนี้ใครจะเอามัน Yeah, you could tell he's not attracted to him. ขอบคุณครับ อุ๊ย น้องอิดใช่ไหมคะ Now here comes the fans. อุ๊ย พี่ชอบน้องอิดมากๆเลยอะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะนะ If you take a photo, make sure you don't get James in. ได้ครับ Yeah, he can't say no. แต่อย่าโพสต์ลงโซเชียลนะครับ ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลย Because if it gets around that he's rude to fans. He's so tall. น่ารักจังนะ ขอบคุณครับ ชอบน้องมากเลยอะติดตามน้องมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยไม่คิดว่าจะได้เจอตัวจริงเลยอะ ขอบคุณครับ แล้วทำไมไม่ไปนั่งกับบาสล่ะคะ บาสมันอยู่ฟิตเนสอะครับ อยู่ฟิตเนส แต่ว่า Oh, he's over there. ที่นั่งตรงนั้นไม่ใช่บาส Oh no. How do they not see them though? Okay, so do you know the word problematic? That's how this episode felt. I'm not a big fan of 8. I feel like he's causing way too many problems for James, who just wants to direct, get his money, and hopefully do a good job. Especially because he doesn't know what BLs entail. So this is very new to him because his type of directing is probably queer cinema. T and Bass. Is T sexually harassing Bass? I get very uncomfortable when they're together because of the nature of T. Because when he said he took him to Botox and everything like that, if this is the case, is Bass doing this so that he keeps his career? Because that's what he's been told, that if he lets them have sexual advances towards him, he won't get fired and there won't be a reputation put out about him, which is blackmail. There's definitely a lot of issues in this show. I'm very uncomfortable with the workshop element because there was someone there watching you and you more or less were about to kiss in front of him. It's not a professional work environment. You don't do that. You don't see other couples doing that. They wouldn't do it on set.
so you wouldn't do it in a workshop because it's just wrong. And Paul Bass didn't even get the chance to get into character and understand it because it just took that from him, and that really bothered me. Bass is the one struggling because he doesn't know about love, and I think it's because he's been used and taken advantage of by people, so he doesn't know if someone can truly love him because he doesn't know what that is. And that scares me for him at such a young age, and everything that he's kind of having to go through, and his looks and how they keep his body. It's really damaging. It's really problematic. It's very scary because if this is what the actors are going through, and some really do throughout the world, he's not the only actor that this would happen to. It's really damaging psychologically, physically, mentally, down the long road, and eventually someone will have a breakdown. I'm really happy that James kind of answered everyone's question and fired Chopped, who was clearly homophobic. And I'm so sick and tired of the rampant homophobia, especially in the Thai BL, from the crew and the cast. And I mean both, because we just got another, especially, the cast is very problematic to me, these actors, and clearly this shows the cast. I mean, the producer was saying how he wants to sleep with the actress. Leave these actresses alone. There shouldn't even be an unsafe space for them. It should be safe for them. It should be safe for the actors, like male or female, like both. Like when you say actor, I mean both male and female. It should be safe for them. I feel like T's assistant, she loved that moment because she felt finally someone may have their finger on the pulse. With James, he's struggling to afford anything, and so him doing what he did, I'm really happy he did that. Because you have someone who's homophobic on set. Why are you here? Why are you taken away from a job from a person who could actually respect the BL industry and maybe give it, why don't you hire queer crew members? People that probably won't sit there and say nasty things. So I'm glad he did that. With Team Bass being there, I wonder if now they heard that conversation that they were having in the corner. I don't know how it set about because they were very close. But it's really damaging. T wants James fired. We know why, because he knows he can't control James. That's the issue here. But I'm just really worried for Bass because it felt as if they shouldn't be having a meal by themselves together. It's interesting that you'd say for James not to be in the car with the actors because obviously it can go around Twitter and other media places and cause a lot of damage, but so are you by going to these restaurants and eating with him. It's just really creepy. And that's what this episode felt like. It felt very uneasy. I felt like a lot of characters were damaging themselves and their career. Like, it just doesn't care, and it's just, I'm like, okay, I can't get into this character. Like, he doesn't do anything for me. He's way too pushy. And he's going to cause a lot of problems. I don't think he even wants to be an actor by the sounds of it. It sounds like he just wants to get James. I actually liked this episode because of the nature of it, because this is something that happens. It's obviously heightened for TV purposes, but it is giving you this kind of dark look into a world that shouldn't be the way it is. And Baz is the one the character I think I connect to the most. And watching his struggle and how unhappy he is, I don't know how the series is going to work. I'm also so confused why there's only two of them. Like, is this the show's just going to be the two of them? No other actors are going to be involved? Okay, that's not going to work. Just to point out now, that just will not work. Because even if you have small side characters, you still need small side characters. But I guess they would just hire them just before shooting starts. There was a lot of smartness in James, which is the breakdown of the scenes, the notes on the characters. Then he also got the 2-day script breakdown, which was great. She's doing her job fantastically, that woman, by giving that to him. She clearly wants to make this a success. And she's trying to get her foot in the door. I worry now, though, what's going to happen with T. I don't know what kind of revelations we're going to get with Baz. Cabral is mentioned again, and we know that he got fired
probably because he rejected T's advances and or got a lover. There's this whole thing of, can someone be actually gay and do these shows because they like them to be straight or say they're straight so that fans don't think anything else. And it's just really effective in showing you what the crew could be like behind the scenes. I don't know. It's a roller coaster, and this is just 3 episodes in. Thank you for watching. That was Call It What You Want, episode 3, and I will be back soon with episode 4.